Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 7 tarík Disembar 2020, cómbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Kovidor veksinor rejistar gorá sistem elan goríbou hoiyé Saudi Arabiyaye. Gambiyalla OIC dhaáiye modot goijjé 12 lak dholar. Rohingya ókkolore basencar diyat zaga dórai dedde iínot woton wapesir deri óibou hoiyé BNP ye. Basencar diyat Rohingya ókkol nizadde iínor uore sinta zahér gorér UN e. Cuizar mazé gór sairgán zoillé dé iínor poribar ókkolore modot goijjé Mali. MSF Holland e Mongdolla PCHW hamor tin zonor zorurotor elan. Bormar Covid-19 fara sunami goirot dilla hoi hóbordari goijjé sehétor elomdar ókkole. PPE fucák findi búthor notijjar kélaf hórtal goijjé dé iínore dóijje pulise. Hóboror tofsil. Korona vairasor veksinore rejistar goríbolla totorika usulore hoek din baade elan goríbou buli Saudi Arabiyar sehétor wozarar torfottí hotá hoiya Doktor Muhammad Al Abdul Aliye hoiyé. Korona vairasor terotaza halotor babote wozarar torfottí veksinor hótara no táke fán edde asór óar babote taaluk rakéde komiti ókkol edde dhaái ókkolor pakka gorár hásil goittó saár buli geille hailla hóbori ijlasot hoiyé. Saudi Arabiyaye korona vairasor veksin neladde kompani ókkolloi bicí ahám razir uore dostokot gorí faijjé ar veksin faibóde foóilla cúrut dec ókkolor bútottí Saudi Arabiyayó ekkán óibou buli hoiyé. Ar korona vairas fara edde biyaram farare aste aste hom gorí félai faijjé dé dec ókkolor bútottí Saudi Arabiyayó ekkán camil asé dé yíano hoiyé. Vairasor biyaram fara tíya gorái félaibolla taaluk asé dé adikari ókkolor torfottí nelai diyé dé agebári basibár niyomor furafuri falon gorón behód zoruri dé yíano Doktor Muhammad Al Abdul Aliye towajjo di hoiyé. Yían óiye dé Saudi Gazettor riport. Dec bidecor niyair adalot ICJ mazé Bormaye Rohingyar uore jenosaid jurum goijjé dé hosúri loi dec bidecor niyair adalotot ICJ mazé mukaddima goijjé dé Gambiyare modot goríbolla OIC r dec ókkole sanda tuillé dé ere 12 lak dholar uiththé. Zere Bangladece 5 lak di bekkúnottú bera bicí sanda diyé. Washingtonot asé dé wokilor dhaáiye Gambiyar torfottí wokilai gorédde yíanot dhaái íballa 5 miliyon dholaror zorurot foijjé buli Gambiyaye zahér goijjé. Adaloti karwair hórca 10 miliyonor uore hórca óit fare buli Gambiyar niyair wozir Douda A Jalloye geille haftat Naijar mazé OIC r bidec wozir ókkolor ijlasot BSS hóboror ejensire hoiyé. Ziínor babote Rohingya ókkolor foriyad edde guzaric pece kedmot Saiful Arkanir torfottí. আসসালামু আলাইকুম। বাংলাদেশ সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সহায়তা দেওয়ার জন্য। Añára 34gán jenosaid sufferer kemp duriyo ehón asé de Kutupalong kemp jenosaid sufferer ókkol ze sáñza dibolla ze OIC Islamic Cooperation or torfóttu miting goijjé de 27 tarík, 28 tarík November 2020. Ze Gambiyar torfóttu modot lage de ze Rohingya koumore ei 3-4 goijjé tará sáñza dibolla buli ore 10 miliyon markin dholar, 10 miliyon markin dholaror modde ehón apatoto lage de 5 lak markin dholar, hoto 50 lak tiya markin dholar. Ziyar modde 12 lak tiya foijjonto faiye, Bangladece 5 lak markin dholar modot goijje, Saudi Arobe 3 lak markin dholar modot goijje, Malaysiaye 1 lak markin dholar modot goijje, Nigeriaye 1 lak markin dholar modot goijje, 8 lak modot goijje, decor nam fara no za. Ziyar modde aro 38 lak tiya markin dholar lage, ehono toitta. Duniyar modde zedún modot goijje, tonzim ókkol asé, hár uggwá tonzime silent mode no tákiyore modot gori zabolla buli ore jenosaid sufferer ókkolor. Ar jenosaid sufferer ókkolor de Burmese government ókkole ar 29,000 over ar killing goijje, ar jenosaid sufferer ókkol Rohingya koumore, ar 80,000 over Rohingya girl and women ókkolore rape goijje, Burmese military ókkole, ar husband ókkolore, ar slash down goijje, ar bibi ókkolore burn down goijje, ar zete 2016 or modde, 2017 or modde 400 over burning village in Burma, Arakan State. za Myanmar soldiers ókkole. Ziyánolla buliyóre añára insáfor acá así, añára insáf gán gorí dibolla buliyóre, zeddúr musolman dec ókkol asé, hás gorí OIC Islamic Cooperation asé de ARU, Arakan Rohingya Union or torfóttun modot ókkol gorí zaibolla buliyóre aros gorér genocide sufferer ókkole. Ar Rohingya koumor zeddúr tonzim ókkol asé, ókkole, enor thaimot Gambiyar saiyóre ze zeddúr fare, eddúror modde modot gorí zaibolla buliyóre Rohingya maa boin ókkole hobolla. ICJ court or mazé añára ze moddima gán uiththé, héçe de asé 100 lak tiañ lager. 100 lak tiañttú ehón de asé 50 lak tiañ lager. 50 lak tiañr mazé 12 lak tiañ uiththé. Aró de asé, 50 lakor mazé 12 lak uiththé, ar baki tiañgín eddúr musolman ractrór asó, tuáñra diba buli, tuáñra sáaijjo goríba buli, añárar Rohingyalla buli añára bicí acá gorír. Musolman decór ítarattú uggúa assáng asé. Hé assángottu de asé, Gambiyare de asé, tiañgín dibo buli moddimalla añára bicí acá gorír. Gambiyaye añárar Rohingyalla buliyóre ekkán ICJ mazé giyé, zettór mazé honó ekkán hotá tulé de, añárar mazé 50 lak tiañ lage. 50 lak tiañ lage de, ín 12 lak tiañ uiththé, ar tiañgunor bicí muhtáj ói giyói. Zeddúr musolman asé, tonzim ókkol asé, hé tonzim hítarattún Gambiyalla buliyóre, tiañgún dibolla buliyóre, bekkúnottún sáaijjo goríbolla buliyóre, añára bekkúne tuáñrare aros gorí. Añárar maa boinain mari félaiye, fuain haçi félaiye, bái boinain haçi félaiye, añárar zaga zomin céñ gorí félaiye Borma sorkare. Te añárar gór bari furai di félaiye. Somosto beggún nastó nabud gorí félaiye. Decán zodi hottún bari bála óito bazi, eto dukko halote uggwá. Añára bicí zulum háiya koum, añára Arkanor Rohingya musulman. Añára bicí zulum hái aiccí, ehón hókkor dái ziín asé híinore aros gorá zadde bicí bicí gorí, añárar hókkor bisargán óibolla. Añárar zulum háiya koum, ze añárar hók bisargán goríte ze modottín lage, añára musulman ziín hókkor dái asé, ítarattú añára bisargán sai. Warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar musolman zará zedún ruwasi asó, añára musolman dec, fottí decóre hoó zadde, mane añára Gambiyar dec ziyán asé, yían añára Rohingyalla buli mamala ziyán goijjé, ICJ court or mazé añára kessú tiañ foicá una asé, mane kessú dece modot goijjé, mane 12 lak foijjonto uçá giyé. Tora añára bad baki tiañ sót foijjé, onorá musolman ractro zará asó, ítara zeddúr fare eddúr sáaijjo goríyaré, modot goríyaré, Gambiyar decánoré añára mamalagán forisalok goríbolla buli, añára decán mane bisargán óibolla buliyaré, añára Rohingya bisargán óibolla buli, onorá zeddúr fare eddúr sáaijjo modot goró, añára bicí acá ummid goijjí, añára Rohingya fokkóttun, añára zonogonor fokkóttun. Añára Bangladecór zedún mane fodánmontrí Cék Hasina óite añára fodánmontrí zedún asé sorkaroré añára bicí cúkuriya, dóinnobad dir, añára e decór zonogonore bicí dóinnobad dir. Ói añára insáf citizenship zodi dedde óile añára hókkan añára Thailand, añára Thailand dedde óile añára sói UN force di dedde óile añára dec añára zaiyum goi. Rohingya ókkolore basancár diyat defará de yián BNP partiye kanuni mukhalifot gorí ítarare Bormot wapes gorár mazé aró cák óibo buli hoiyé. UN camil dec bidecór modot doiyar ejensi ókkolor mutalibare andeká gorón nizoré nize mari felon buliyó BNPr hamicalla komitir acting chairman Tarikur Rahmane gelle hailla boirók goijjé dé hoiyé. Boirókor mazé Rohingya ókkolore basancár diyat defará de yián Rohingya ókkolore izzot kodor loi hifazotir sáte woton wapes defaráibar mutalibare komzur banadde endilla mehsus goijjé ar Bormar ziyán mufad asé yíanore borái di fare buliyó hoiyé. Ar Bangladecór mahól tijarot edde siyasotot bura asór edde ractiri tagotor hótara óibo buliyó hoiyé. Bangladece Bormar hókumot loi 2017 akérit Rohingya ókkolore wapes defaráibolla razi rabbot óileyó aijjó ekzon uddá kanuni wapes giyé dé nái. Rohingya ókkol nizor decót wapes zaibar hósla ode endilla halot ekkán toiyar goríbolla dec bidecór somajore raijjo wazir Cék Hasinar hókumote mutaliba goijjé dé asé. Bangalor doijjat asé dé basancár diyat Rohingya 1642 zon foóñsai diyé dé yíanolla toiyarit UNor honó taalluk nái buli UNHCR komisinaror torfótti hotá hoiya Babar Buluce hoiyé. Manúic nizor fura amol ókkolor babote hóbora hóbori fura sar nofadde endilla Rohingya ókkolor hóbor ókkolo fura nofar buli hoiyé. Ziínor babote sinta lagir buli yó hoiyé ar ítarare kemp ókkolot musolsol tákito don saá buli yó hoiyé. Manúic nizadde ya dahá giyé dé Ruáingga ókkolor halotor uore dil ocánti óiye ar Bangladecór adikari ókkolor ere hóbor ó zanai diyé buli hoiyé. Mongdor Cuiza Kepgom farat gelle 4 tarikor din gór furanor zoriya zoli giyé goi dé gór inor poribar ókkolore samaji adikari basaibar edde zaga dóra dibar wazara docár babote intizami idara Mongdo District Officeor naib director U Mamong Jiye rehbari gorí adikari ókkole sasamanor modot ókkol edde mali modot ókkol moidanot zai diyé goi. Ar sairgúa poribaror 24 zon maincólla cíllo dilla saman, sairó poribarolla ek háftar soil edde 50,400 thiañ edde gór armotta bandíbolla ekkán góror fisé 1 lak thiañr dóre sairgánolla 4 lak thiañ diyé. Yián óilde Telwinsur report. Hollandor MSF or Psychosocial Community Health Worker, PCHW, hamor Mongdor project olla maincór zorurot foijjé dé hóbor ekkán elan gorá giyé. Mongdor project ot ham goríbolla Ye Aung Mye lla ek zaga, Lema Chong olla ek zaga, Mya Tong olla ek zaga, bekkúne tin zagalla manúic lagér. Hamor dorhás ókkolor mazé tofsil ar zorurot foribó dé iín furafuri leká asé. Dorhás mozin furon gorí dorhásore Ciddafarat asé dé MSF or ofisor mazé aiyér dé 17 tarik Disembor akéri rakí diya foribó. Yián óilde We Love Mongdor report. Bormat COVID-19 virus fara tsunami goirot dilla ói fottí din házaror uore borer dé etolla daktorhána ókkol, cifáhána ókkol edde COVID center ókkolor mazé borai nofaré fán ói zargói buli louwa saf faní loi COVID ruki ókkolore elac gorár mocuwara doiyar dhaáiyor rehbar Doktor Ye Mya ye hoiyé. Bormat September macottí Disembor curu fán fottí din házaror uore ruki bori 30 zon loti morer buli yó hoiyé. Ziín tsunami goirot dilla óiye, tsunami goirto ek dine ek sáte furai zagói, lekin ere fottí din daktor ókkol, sistar ókkol, laboratorir adikari ókkol raite dine gúm nai fán ói giyé goi. Ekkán sentarot 500 edde 1000or uore foóñsile, zeén niki tsunami bor goirot dilla ki goríbo diya kul nofa fán ói zagói. Endilla zodi zaat tákile, solat tákile, sehétor adikari ókkolottí bordac goríbar cokti notákibo ar sehétor adikari ókkol cutti sára cutti noloi ham gorédde. Dine 20 zon, 30 zon moredde óile ek mace hodún óibo yián antas gorí faribó. Endilla hoddúr fán zaibo, onek onek hótom to noóibo, zendilla himmot tákibo tákouk, borai nofaribó. Wokto zuar bára ar COVID-19 maincólla sói nogoré buli hámica hoóat táke buli yó Doktor Ye Mya ye hoiyé. Blood pressure, dilor biyaram, sini biyaram iín ek mac dabai noháile manúic nomore, lekin biyaram ibá 2-3 háftat manúic morit fare buli yó Professor Doktor Ye Mya ye hoiyé. Yián óilde Duwengor report. Dhoóñr dabair kumpani ókkol Pfizer edde BioNTech e ítarar COVID-19 vaccine estemal goríbar ijazot faibar amol gorédde woktot Bormar mazé bori zargói dé COVID-19 biyaramolla vaccine kinibar ar bari dibar edde maribar intizam ókkol gorér. Tojuruba gorédde vaccine ókkol fakka goríbolla WHO ye mani dabai durus register gorédde idara tinnánor fakka gorá faile Bormaye yó oinno dec ókkolor dilla vaccine kini faribó buli hoiyé. Rengunot asé dé Amerikar embassy, Japan embassy, Sinar embassy-r montí gelle hailla beinna 2020 Bormar vote-or notija ókkolore tehkik goríbolla horotal goijjé dé ítarare pulise dóri bon gorí aijjé. Kamayur mazé asé dé Bormar babote Amerikar embassy ofisor montí horotal goijjé dé tin zonore Kamayu gañratottí dóri nigiyé goi. Endilla Behengot asé dé Japanor embassy ofisor montí horotal goijjé dé 13 zonore yó dóri baade Sinar embassy ofisor montí vote-or notija zorurot nái hoi sainbord dóri horotal goijjé dé ítarare yó dóri féille. Hodún horotal goróiya ókkole Rengunor cóoror mazé Britenor embassy-r montí yó horotal ókkol goijjé.